Күндү дьонум-сэргэм, сахам бары сахалыы саҥалаах, үөрэ-көтө кэпсэтэр дьоммут-сэргэбит бүүс-бүтүннүү эһигини бу Саха гимназията диэн сүрдээх бу биһи дойдубут бүтүннүүтэ киэн туттар улахан тэрилтэтэ Саха гимназията диэн бу улахан улахан тэрилтэ тэрилтэбит төрүттэммитэ 20 сыла туолбутунан ис сүрэхпиттэн бука барыгытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бу маны киһи кэпсииригэр аҕыйах тылынан кыайан саба туппат ыйытыыта наһаа киэҥ ис кыаҕы туттуу. Маны кэпсээри гыннахха киһи олох туга суох барар, муҥура бара турар ыйытыыта буолар. Манна кэпсиэ. Мин бэйэм тыа киһитэ олох кыра эрдэхпиттэн окко, оту, окко үлэлээһини бу саха киһитин саамай төрүт үлэтэ дии саныыбын. Дьэ бу, бу үлэҕэ үлэлии сылдьан киһи туох баар сахата сахалыыта барыта уһуктар бу үлэтэ. Киһи ис сахалыы кыаҕын барыта уһуктар. Бастакытынан, киһи кэпсэтэр-ипсэтэр, онно нууччалыы сатыы турбаккын, онно бу окко үлэлииһиҥҥин дьэ дьиҥнээх сахалыы эн манна кыһын кыһын холобур бэйэҥ да билбэккэ билбэккэҕин адьас ис кыах наада. Үлэ диэн хайтаҕын онно көрдөрүөххэ наада. Дьэ, бу таас дьиэҕэ олорон эрэн уһун кыһыны быһа бу үлэлээх хамсаан баран дьэ сайын Бөтүрүөп куйааһыгар кэлэннэр дьэ тиритэ-хорута көрдүнэр, онтон бэйэлэрэ үлэлээтинэр, эбии тириттинэр, хоруттунар, дэлби көлөһүн балаһын алыннынар, ону көлөһүннэрэ хайдах сыттааҕын кытта бэйэлэрэ биллинэр. Ити буолар дьиҥнээх дьэ үөрэтии диэн. Онон мин ити этиибин кытаатан ылыныҥ. Бу биһиги тылбыт туһугар дьэ долгуйабыт аҕай, моһуогурабыт аҕай ити саамай сөп. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу маннык биир улахан аньыыны-хараны оҥостоорубут, онтон наһаа долгуйабыт. Ити биһиги хайаан даҕаны ону долгуйуохтаах биһиги иэспит эбит. Ол иһин долгуйабыт. Дьэ долгуйабыт сөп. Биһиги долгуйабыт адьас бэйэбит туспутугар да диэн буолбатар, биһиги Ол аата оҕоҕо бэйэбит ийэ тылбытын ылыннарыы бу биһиги саамай долгуйар долгуйуубут ити. Оҕо оҕобут бу ылынар түгэнигэр дьэ тылбыт олох сүтүө суох. Оҕо ылыннаҕына кини сүтэрбэт. Онтубутун сүтэрбэт. Дьэ хайдаххынан биһиги бу тылбытын оҕобутугар ылыннарыахпытын сөбүй? Дьэ, мин саныахпар, бастакыта, учууталлар оҕолору наһаа такайа үөрэтэ сатыыргытын арыый чынаммыратын диибин мин. Сөп, ити биирэ. Ол оннугар, дьэ доҕор, төрөппүттэри, улахан дьоннору олох оскуоланан бүтүннүү кинилэри кытта көрсүһэ, кэпсэтиһэ, кинилэри үөрэтэ тахсыҥ. Дьиэҕэ. Бу биир дьикти баар. Еврейдэр Еврейдэр омук быһыытынан аан дойдуну бииргэ таргыыллар, биһи соҕотох сахабыт сиригэр олоробут эбит. Оттон кинилэр буоллаҕына саха сирин бүтүннүүтүн бу эргийэллэрин таһынан аан дойдуну бүтүнүтүн эргийэ олороллор уонна еврей тылын тоҕо диэтэххэ кинилэр оҕону бэйэтин тылыгар дьиэтигэр үөрэтэллэр эбит. Дьэ бу ити саамай-саамай сөптөөх бу үөрэх ити эбит дии санаатым. Дьэ ол иһин бу биһи төрөппүттэрбитин үөрэтэ оскуола бүтүннүүтэ сүгүллэн тахсыахтаах. Оскуоланы үөрэтэр курдук, оскуола оҕолорун үөрэтэр курдук. Дьэ да, дьэ оччоҕуна мин саныахпар туох эрэ мин саныахпар тахсыа сөп. Төрөппүттэр оҕолорун киэһэ эрэ буоллун, аҕыс чаастан дуу, бу уоҥҥа дылы адьас чоргуйа олоробут буоллар, доҕоо дьэ Мин саныахпар, хамсааһын адьас тахсыан сөп курдук. Дьэ итинник, итинник сүбэлээхпин. Атын сүбэм пока миэхэ билигин да уох. Оҕо өйүн, санаатын, толкуйун сытыылааһын. Дьэ, хайдах сытыылыыбыт? Бу мин оҥорор быһаҕым буолбатах. Эпти. Эбэтэр мин сүгэм, мин эрбиим буолбатах. Манна дьэ оҕо өйүн-санаатын сытыылааһын диэн. Дьэ бу манна мин аныахпар күн хайаан даҕаны бу Өйү-санааны даҕаны, тылы-өһү даҕаны сытыылааһын күнэ баар буолуо, чочуйуу күнэ, сытыылааһын күнэ баар буолуохтаах. Дьэ ити, дьэ бу күн өй-санаа сытыыланар күнэ. Ити, дьэ ити айымньы, айымньылаах үлэҕэ көҕүлээһин күнэ бу буолар. Бары бэйэҕит ып-ыраастык, дьэҥкэтик сахалыы саҥарыҥ. Ол күн сатаатар атын тылы олох кыбыппакка, онно бэйэҕит ол иннинээҕи күн анаан-минээн дьарыктаныҥ дэлби. Дьарыктанан кэлиҥ. Дьэ оччоҕуна сарсыҥҥы күнүгэр хайдахтаах курдук үтүө күн тахсан кэлиэҕэй Итиннэ бэйэ-бэйэҕитин эҕэрдэлэһии эҕэрдэлэһиигититтэн саҕалаан, ып-ыраастык сахалыы саҥарсан, ып-ыраастык сахалыы киэҥник, дьэҥкэтик бэйэ-бэйэҕитики көрсөн, дьэ уонна өйдөөх-төйдөөх тылларынан саҥаран ити курдук бэйэ-бэйэҕит икки алтыһар саамай үтүө күн. Нэдиэлэ үөрэх бастакы күнүттэн сахабыт тыла бу киэҥ Сибиирийэ киэлитигэр доргуйан истин диэн мин наһаа үөрэ саныыбын. Онон дьэ өссө кытаатыҥ, өссө өрө биэриҥ, өссө сайдан иһиҥ.